yashika aho ngaho azina n'intari inyanja n'izisuma n'ibicu bigahinda imiraba zerekana ko Imana irabuta gacura ku mukuru wa data turazishaka turaneza n'umugoroba izina ryo gese ya jya gese samara yesa himba
Bwana sifiwe. Tuzamuri ibiganza ndeni niko numva mumeze neza. Ibiravuga ngo inyanarwe bivuga ngo jenza muhimbaza zavuga iyo neza zavuga imirimo Imana ishimwe. Hallelujah. Jenza muhimbaza zavuga iyo neza zavuga imirimo Imana ishimwe. Okay, now, take it up. Tempo. Hallelujah. Amirigira amagare n'amafarashi, ababirigiri bigirwamana, ariko twebwe Imana twirigiye. Hejuru ya byose, amirigira amagare n'amafarashi, ababirigiri bigirwamana byabo, ariko twebwe Imana twirigiye. Hejuru ya byose, hejuru y'abakomeye, hejuru y'ibizima, hariho hejuru y'abami, hejuru y'ibikugoye, hejuru y'imbaraga zose, hejuru y'intambara. Thank you. Zabura kandi hejuru y'abami we, hejuru amen akabeza hejuru y'abami, hejuru y'abakomeye, hejuru y'ibizima n'abamahanga, hejuru y'abami, hejuru y'abakomeye, ndamubwiriza umuntu ukwegereye umuhobere mu kigo cyanjye amare yo Vamos
Haleluya. Nagukunda papa, nagukunda papa, ukuri basubiramo mbese nakwituriki nakugereranya nande imirimo. Haleluya. Wampaye umuka agakiza kawe k'umutumami. Nagukunda papa, ukuri nagukunda. Twabwira Imana ko tuyikunda kino gitondo n'ukuri. Mbese nakwiturikira ukuri. Twakugereranya nande mwami. Imirimo y'intoke zawe iradutangaza papa. Agakiza kawe nako kangezeho papa. Amuzareka kumukunda, amuzareka kumukunda mukuri. Haleluya. Mbese nakwiturikira ukuri. Ukugereranya nande. Twabonye imirimo yawe birakurenga. Wampaye umuka agakiza ntabwo nabivuga. Ndagukunda papa, ndagukunda n'ukuri, n'ukuri.